lavar, ¿quién recoge el reguero? Pues yo, ¿quién más? Ropa sucia aquí, ropa sucia acá. ¿Por qué no lo lavas a mano? La mano está hecha para hacer producto, para hacer sal, limón, rosado y paleta. Lavar calzones jamás. ¿Y usted no lava los calzones a mano? Pues no. Me da mamera, perdóname, pero es que me da una hijueputa flojera. Entonces no salí de mis deudas. No sé de meterme a otra, sacarme una lavadora. ¿Te vas a bañar? No. ¿Le ejaculo? Tampoco. ¿Qué vas a hacer entonces? Tener algo para que no me caigan las tetas y... ¡Eso es mío! ¡Suelta! El espíritu de Huesca me atrapa. Bella peladas. Hombre, qué camellar. Yo no he transmitido. Dios mío. Me llaman el banco pidiendo un crédito. ¿Será que me lo dan así vestida? Ay, yo creo que sí.